tere päevast , minu nimi on Allar Veelmaa . täna me lahendame siis 2016. aasta riigieksami laia kursuse viimase ülesande . kes on nüüd läbi vaadanud kitsa kursuse ülesanded , siis te kindlasti panete tähele , et see ülesanne on väga sarnane . ainult erinevus , suur erinevus on siis teises alapunktis . nii et näete , kolmnurkne maatükk on antud kaks külge ja nurk nende külgede vahel . tuleb leida siis kolmas külg , maatüki pindala ja siis tahetakse teada ühe teelõigu pikkust . no loomulikult me teeme siin abistava joonise . nii et paneme andmed kirja . nüüd neid arve ma joonisele ei hakanud siin märkima , kui te sooviksite neid ise eksamites märkida , siis keegi seda ei keela , nii et võib ka märkida . meil on antud , näete , kaks külge ja nurk nende kahe külje vahel . siis selle külje BC leidmiseks , näete , kui on antud kaks külge ja nurk , siis külje BC leidmiseks väga hästi kõlbab koosinusteoreem loomulikult ja nii te mõtlesite ka . nii et koosinusteoreemiga saame siis selle külje BC välja arvutada . pange nüüd videopausi peale , pange koosinusteoreem kirja . no ilmselt saite midagi siis sellist , jah . nii et BC ruut , ma siin BC-d ei avaldagi , ma leian BC ruudu ja võtan siis tulemusest ruut juurde . nii et ei pea ju hakkama seda BC-d arvutama , kui ma saan ruudu välja arvutada , näete , BC ruut . selle me laseme kõik taskuarvutiga kohe ühe matsuga teeme ära , siin ei ole pikalt enam midagi arvutada . ja saame tulemuseks ligikaudu 600 meetrit , nii et meil on öeldud meetri täpsusega . nii et külg BC , ega me siin sentimeetri täpsusega andma loomulikult ei oleks hakanud ka . pindala , meil on ju teada kaks külge ja nurk nende vahel . no siis läheb ju käiku see pindala vale , mida me ilmselt kõige sagedamini kasutame . nii et kaks külge nende külgede vahelise nurga siinuse poolkorrutist . ja kui me välja arvutame , siis teisendasin juba hektariteks , üks hektar on siis 10 000 ruutmeetrit , nii et see pindala tuleb siis ligikaudu 5,16 hektarit . nüüd selle ülesande teine osa . ma võtsin nüüd joonise ja märkisin siia arvud ka juurde ja näete , märkisin ära selle lõigu AD ehk selle otsitava lõigu . see punkt D paikneb lõigu BC keskpunktis  nii et tegemist on meil tegelikult mediaaniga , näete , me tõmbame külje poolitaja . nüüd nurga beeta ehk siis nurga abc ma leian loomulikult , vaadake , siinusteoreemiga . nii et näete , 470 jagatud beetaga ja 600 jagatud siinus 112 kraadiga , need on võrdsed ju  siit saan kätte siinus beeta ja saan ka kätte nurga . ja see nurk tuleb ligikaudu 46,6 kraadi . ja nüüd edasi . vaadake , meil on nüüd , näete , kolmnurk , meil on olemas ju kaks külge ja nurk nende vahel , me saame ühe korra veel koosinusteoreemi kasutada ja leiame siis selle külje X koosinusteoreemi abil . nii et jällegi nüüd ma ei pannud siin tähtedega kirja . eksamitöös loomulikult ma soovitan , pange algul tähtedega kirja ja siis arvudega . ma siin laisa inimesena ei hakanud seda kirjutama . arvutasin X-i ruudu ja leidsin X-i ja jällegi ümardasin , nii et nii nagu üles on seal öeldud , tuleb siis anda täismeetritesse ehk üheliste täpsusega . ja paneme siis kirja vastuse . kõigepealt see kolmnurkse maatüki külg BC , siis pindala ja teise ala ülesandena siis leidsime teelõigu , mis poolitas siis lõigu BC .
Sellega oleme me siis 2016. aasta eksamülesannetega jõudnud lõpule. Soovin teile edu ja kõike head siis!